Saluton al ĉiuj en nova filmeto pri mia vojaĝo tra Eŭropo. Yesterday, did I make a mistake? It was at my brain, and you were Survoje inter Serbio kaj Sarajevo mi renkontis kelkaj junuloj petveturante kaj ili proponis min halti en iu urbo nomita Visegrad, kiu ne estas tre granda en Bosnio, sed en la ekstrema orienta parto, kaj tie estas granda ponto kaj rivero kiu estas vere bela. Do mi sekvis ilin kaj ni pasigis iomete da tempo kune kaj prenis ŝipon sur la rivero por iomete vidi tion urbon. Kaj estis vere bela malkovro, ĉar se mi ne petveturis, neniam mi altintus en tiu loko kaj renkontintus tiuj homoj, do pro tio mi ŝatas vojaĝi petveturante, ĉar petveturado kreas belaj renkontoj kaj belaj memoroj. come to see you. And tell me, does it feel so good to be with you? Locked in, you know I miss you too. I hope you feel the same as I do. Nun mi alvenis en Sarajevo, kiu estas la ĉefurbo de Bosnio, kaj estas urbo kiu estas fama pri la milito kiu okazis tie, estas grava urbo por tiu parto de la Balkanoj, kaj oni povas vidi sur kelkaj konstruaĵoj la truoj de homoj kiu pafis. Kaj jes, eĉ se la urbo multe rekonstruis kaj ni vidas ke estas multaj novaj konstruaĵoj, superbazaroj aŭ hosteloj kaj vere belaj kaj novaj konstruaĵoj. Estas kelkaj malnovaj kiuj restas kaj oni povas vidi ke jes, estis milito tie kaj devas esti vere malfacila tempo vivi tie dum tiu milito. Yesterday, did I make that mistake? Did I take a single break? Was I even awake? Yesterday, I saw you through the window. Did you see me? I don't know. And I know shouldn't have come to see you, but it feels so good finally be with you. Nun mi estas en la alta parto de Sarajevo kaj mi estas en vere specifa loko. Antaŭ 30 aŭ iom pli, mi pensas, jaroj en Sarajevo estis la Olimpiaj ludoj en vintro, kaj nun mi estas en la bobsleg loko. Tio estas tute forlasita, sed estas nekredeble, mi povas marŝi ene. Vi povas vidi, mi estas ene de la bobsleg loko. Jes, vere estas nekredeble afero, ke oni povas esti meze de tio. Yesterday, did I make that mistake? It was at my brain, and you were just away. Yesterday, I jumped in my car, couldn't help myself. Swear I tried to wait, and I know shouldn't have. Nun mi estas sur la pli alta parto de Sarajevo, aŭ unu el la pli alta parto de Sarajevo, kaj vi povas vidi malantaŭ mi estas la urbo kiu estas iom for, sed la vidaĵo del tie estas vere bela. Does it feel so good to be with you?
Kiel mi diris iomete antaŭe, Sarajevo estis unu el la centro de la milito de la ex-Jugoslavio, kaj la urbo estis blokita dum pli ol 4 jaroj, kaj en tiu periodo neniu povis eliri aŭ eniri la urbo. Do vere multe da konstruaĵoj estis malkonstruita dum tiu periodo. Kaj ankaŭ ĉar antaŭ ne multe da tempo okazis la milito, ĉiuj el la loĝantoj memoras pri tion, kaj ili pli malpli parolas pri tion, kaj pro tio mi aŭskultis vere interesaj, sed tamen ne ĉiam belaj rakontoj pri la tempo en tiu momento. Kaj en la urbo oni povas vidi sur la planko kelkaj ruĝaj pentraĵoj, kiu signifas ke homoj estis mortigita tie, kaj bedaŭrinde en la urbo estas multaj lokoj kun tiuj ruĝaj pentraĵoj. Sarajevo estas ankaŭ vere specifa, ĉar estas la sola ĉefurbo en Eŭropo kiu havas moskeo en la centrurbo. Tie religioj kunvivas ekde vere longe, kaj mi estis vere surprizita vidi ĉiuj religiejoj de ĉiuj grandaj religioj, kelkaj metroj apude unu la alian. Kaj tion estas ekde jarcentoj. Do en multaj sensoj mi trovis ke Sarajevo donas vere belan pacan mesaĝon al la mondo. Did I take a single break? Was I even awake? Yesterday, I saw you through the window. Did you see me? I don't know. And I know shouldn't have come to see you. But it feels so good finally be with you. Kaj nun tio estas la fino de tiu ĉi filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis, kaj ne forgesu aboni la kanalon, kaj ĝis!